Assalamu alaikum. Hürmetli kazaklar. Mınau menim elim, menim tuğum. Mınau challenge tüsürüp atkandar. Biz de sol kalıspay tüsürüp atırmız. Bizge, biz osı tuğdı. Koygeldi aulınan Arşalı kenti degen sakoz sol tuğdı. Tapsıramız. Aleykum, hürmetli kazak eli. Arşalı kenti kasiyetli Koygeldi Batır aulınan Jumabek Tashinov turgan jer kabul aldı. Дружно, так и будем жить. Те высказывания людей, которые есть, ну, нехорошие, мы это отстраним в сторону, а оставим то, что только чтобы были дружно и весело с нами. Всем здоровья, все эта наша болезнь, которая вот это сейчас прогрессирует, чтобы она ушла, все остались живы, здоровы, ни у кого не болели и все процветали. Есть мені қазағым! Көрген талай азабын, құлақ салсаң үніме, елім саған жазамын. Қазақ деген атың бар, баласымыз қазақтың, зырға қосып даланды, жерім саған жазамын. Баласымыз қазақтың, құштарлықпен өрлейтін, баласымыз қазақтың, туын көкке сермейтін, талай батыр ақындар, қазақ елін жырлаған. Баласымыз қазақтың ел намысын ерлейтін. Айда! Баласымыз қазақтың татулықты жақтайтын. Баласымыз қазақтың ел батасын ақтайтын. От салуға, араға жол бермейтін қазақпыз. Досқа жақын қазақпыз. Ел бірлігін сақтайтын. Біз қазақпыз дарынды. Дініміз бар, тілі бар. Елін жерін қорғайтын қызымыз бар, ұлы бар. Қазақ жерін дау қылған надандар қайтарлық садақ қылып оқтайтын домбыраның үні бар. Қазағыма тілеймін тыныш елің жатсын деп қорлағанға қазақты атақ берем сатқын деп жер байлығын таратып басқызғанға даласын тез бата береміз. Құдай оны атсын деп, сывайлас пен жемқорға айтар бағын табылар, жеген қарның атылып,
Orda bir gün jarılar. Ayak kolun baylanıp, üç düşkön de basına, kün tuatın kezgeler, kazakıma jalınar. Biz kazakımız jayatın, el uranın alısqa, şığın jatır kazaklar, əlem tanı jarısqa. Naktanamın kazakka, koldan namız vermeytin. Uşuk jatır kazaklar, əlem jarım karışka. Tarılmağan ken dalan, kazak attı kayran el. Ken kuşağın köp ulka, bağır tartıp jaygan el. Babaların kaldırgan, berik bolsın basağan. Tan kaldırıp əlemdi, jasa elim, jaynay ver. Aşağıl el, bata beri. Сол ердің ауыз бірлігімен астанадан сөздері. Бұл біз қазақ халқының шамалы мынау реңістерді ел басқарып отырған азаматтардың соған қарсы жауап бере алмай газет бетінде болмаса теледидардан сол қазақ халқын мынау көтеріп уже қазақ халқы өсіп санасы ұлғайып келеді. Сондықтан қазақ халқының әр уақытта мына басқа халыққа Ез уақыт жаман қарамаған, оған көбіне кореец пен шешендердің несі олай әр уақытта айтып, соны бізді мадақтап жүрді. Ал енді мынау бүгінгі жиналған оң болсын дейін, алдына батамын беремін, тақырманды ұстап. Ильхаумин! Әуелі Құдай қолдасын. Әумин! Еш жамандық Коронавирус болмасын. Әмин. Болмасын деп жамандық коронавирус ата, баба, аруағы тұс-тұсынан қолдасын. Әмин. Мына Арсеналдардың Қазақстанның әр үйінде қуаныш, күлкі, бақ, дәулет ұзағынан орнасын. Әмин. Бақ беріп, бәледен сақтасын, абырой беріп, аман сақтасын. Әмин. Мына бастайын деп отқан шеру Жорыққанда жолдарың болсын, қырада жолдастарың болсын. Әмин. Бір алланың өзі жар болып, аталарының аруағы қолдап, әр үйде қуаныш күлкі той болсын. Әмин. Ал аттан қазақ. Әмин. Аттан қазақ. Аттан. Namusum koldan bir men.
Kutuklim, köklim, köklim de kıva unayma. Köklim, mandayamdan sıyfa bötgen samalda. Tazağımdan alakana o depler. Kayda versen atan eken, kökeyen de jata deken. Kınnım özü rüyasına, kıyma yanay bata deken. Şasın zaylav tık tıkınım. Köklüm, köklüm de kıva unayma. Köklüm, künnün moran, aydın əppak sövlesi. Kazağımla mahabat al depler. Hayda versen vatan eken, kökeyen de şata deken. Köklüm, köklüm, köklüm de kıva unayman. Köklüm, askar tavan, aspanam men talasta. Kazağımdan mertebe sal depler. Kayda dönsem atan eken, kökeyen жиналган. Бәрімізге рахметімді айтқым келеді. Өз атынан осында жиналған жігіттердің атынан бір ауыздан қолдап группада осындай челленджді қабылдап, осыны беріп отқан табыстағаныңыз үшін мыңда бір рахмет Аллаға, одан кейін осындағы жігіттерге, мынау Николаевкадан келген жігіттерге, Берсуаттан келген жігіттерге, өзіміздің атқа қонған жігіттерге бәріне рахмет. Алла разы болсын. Бірлігіміз жарасып тек қана биіктерден көріне берейік. Әмин айтқандай. А құрметті міне қалайық. Қазақ елі міне ақсақалдарымыз аман болсын. Еліміз тыныштық болсын. Мына көз алартқан қол салған мемлекеттердің сұсын басайық. Әрдайым отбасыларыңа аманшылық, еліміз тыныштық, береке бірлігіміз мықты болсын. Алла Қазақстан! Әмин! Алла! Әмин ақсақал! Алла қуат берсін сіздерге де. Рахмет, рахмет. Жарылқа, жарылқашып, аршанның азаматтарын. Талаптарың оң болсын. Қазақтың жері тұтастығы, елінің бірлігі арылмасын тынағы. Оң болсын. Аршанып, аршанып қанып, бұғын. Ахжалдер. Thank you.
жақтан көзінің мөлдірегені Talasta düşsün can men tu, can emes mağan kereke.